Dega News ti ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp anai jơpul lah msĕ si ñu pia. Drei ƀuh leh. Kơnuk kơna klin. Ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ñu ngă jhat ƀai kơ anăk Dega ala tăp čiăng drei si ngă, drei ƀuh. Lu snăk. Si ngă ñu ngă, snăn ñu kăm ghă drei đaŏ kơ Aê Diê. Leh anăn ñu mă čĭ mnia drei kơ ala čar msĕ si Arab Saudi, leh anăn kơ ala čar Campuchia. Drei ƀuh lu snăk. Snăn, jih klei anăn, dơ̆ng mơ̆ng thŭn msĕ si 1975, ñu bi mdjiê drei truh kơ hrơi anai lu snăk kơ mĭn pula. Msĕ snăn kơ klei anăn, si ngă. Jih bruă, ti anôk drei nao, ti lăn drei êbat, jing kơnuk kơna klin. Ñu hŏng klei mnêč. Drei mĭn nao mă bruă hŏng klei jăk, ƀiădah hlăm anăn mơ̆ djŏ ôh, ñu mplư bi mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng drei. Si ngă, ñu pia buôn bán hợp pháp. Si ngă ñu ngă. Ñu ngă brei hộ chiếu kơ ih. Ñu ngă brei passport kơ ih, kơnhal tuč ih nao. Leh ih nao jing čĭ mnuih, jing. Ih nao truh ti anăn, msĕ si Siu Xuân, kâo tuôm pô lu blư̆. Tuôm hưn mdah hŏng ƀuôn sang yang ƀuôn drei lu blư̆. Kơ nao mă bruă truh ti anăn. Mơ̆ lŏ dưi ôh ñu bi mdjiê kơnhal tuč. Si ngă. Pô anôk mă bruă anăn ñu dê ñu liên hệ leh dua kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čăm djiê hĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn leh djiê gơ̆ anăn si ngă. Tơdah ih đaŏ kơ Aê Diê. Snăn si ngă. Ñu mơ̆ brei đaŏ ôh. Ñu čiăng ih đaŏ. Msĕ si đaŏ klei đaŏ dŏ Tin Lành thuần túy, Tin Lành miền Nam Việt Nam, Tin Lành Việt Nam miền Bắc. Dŏ anăn jing đaŏ kơ Y Ki Ban Ai Sdrak. Dŏ anăn jing đaŏ kơ Siu Kim ti Gia Lai. Leh đaŏ kơ mục sư msĕ si ti Lâm Đồng, đaŏ brei kơ kơnuk kơna klin. Kkuh mpŭ brei kơ kơnuk kơna klin. Tơdah yơh dŏ ih mâo, ih brei kơ msĕ si mục sư Ai Sdrak. Leh Ai Sdrak ñu liên hệ hŏng Tổng Liên hội miền Nam Việt Nam. Snăn grăp mlan, grăp thŭn ñu srăng nao đĭ kơ Tổng Liên hội, ñu plĕ kơ kơnuk kơna Yuăn klin kơ mơ̆ ñu pul. Snăn Dega drei, knap ăt knap, mñai ăt mñai. Snăn kơ jih klei anăn, drei ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, dôk bi rai djuê ana drei. Klei đaŏ. Bi klei msĕ si ñu pia định kỳ thường niên, dŏ hàng năm, 4 năm một lần, ñu nao giải, dŏ phúc trình, ñu nao hưn hŏng kơbŭt čar gŭm, si ngă Việt Nam ñu tuôm ký hiệp ước, ñu pia phúc trình, giải trình cho Liên Hiệp Quốc, thâo kơ klei msĕ si ñu pia quyền trẻ em. Si ngă, ih mâo dưi čăm hđeh, ih mâo dưi yua hđeh, čĭ wĕ sô̆. Snăn, ih răng gang tăng tĭt, yua yang ngă hđeh, jing ñu pia tương lai của đất nước. Ih Yuăn lač, ih Dega lač, hđeh jing, hđeh mrâo thâo klei lu, ñu thâo, jing mâo dưi thâo ôh si ngă, ñu srăng jing, msĕ si kơ bruă lăn čar, jing hđeh yơh. Ƀiădah si ngă kơnuk kơna klin Việt Nam ñu lač, ñu mă hđeh anăn, msĕ si ti khu, tiểu khu 179. Hđeh mơ̆ mâo hră msĕ si hộ chiếu ôh, mơ̆ mâo hộ khẩu ôh, mơ̆ mâo khai sinh ôh, mơ̆ mâo chứng minh ôh. Snăn jih klei anăn, mơ̆ mâo dưi nao sang hră mơar ôh găp mĭn pul. Lu snăk. Snăn jing hmŭng tiểu khu 179. Leh lu djuê mnuih mkăn đa đa, ti phía Bắc ăt msĕ mơh mơ̆ mâo ôh. Snăn jih klei anăn. Hđeh đa nao sang hră mơar, đa đa djiê lĕ ƀơi êa, lu snăk ih ƀeh kơ 2000. Snăn arăng êmuh ñu, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Sa, klei kơ čĭ mnuih. Si ngă, snăn kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam mâo thâo wĭt lač kơ kơbŭt čar gŭm ôh. Snăn kơnuk kơna Amêrik, leh anăn kơbŭt čar gŭm ƀuah mkra ăl ktang phĭt kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, găp mĭn pul. Yua kơ klei čĭ mnuih. Mrô sa. Bi mrô dua klei kơ quyền trẻ em. Ñu kĭ gơ̆ mang đôč, ñu amâo ngă ôh. Snăn ñu kĭ anăn, ñu čiăng blei mnia hŏng kơnuk kơna Amêrik, hŏng ala čar pơprŏng ti lŏ rŏng lăn. Msĕ si Prăng, Đức, Anh, Mi, ñu čiăng msĕ snăn. Ñu čiăng mă msĕ si prăk mah arăng anei pui. Snăn kơnhal tuč, jih klei anăn ñu amâo thâo wĭt lač ôh, arăng dôk êmuh ñu arăng hĭn. Snăn ñu đi vào ngõ cụt. Snăn kơnhal tuč si ngă, kơnuk kơna klin anei, ñu srăng lĕ kơ klei cấm vận. Bi klei ñu msĕ si arăng bi klin anei klei soh ñu, klei čĭ mnuih. Snăn si ngă, snăn drei ƀuh hlăm anăn. Jing ñu pia arăng chế tài ñu CPC. Kơ yua yang ngă, ñu jing kơnuk kơna jhat ƀai, kơnuk kơna pirat, kơnuk kơna Sĭ anăk Đêga čư̆ čhiăng kơ Arab Saudi, ră anai lu snăk ka mâo êlan wĭt ôh. Thậm chí mất tích leh đa, amâo thâo wĭt ôh găp anai pul. Ênguôt snăk. Snăn arăng bi trŭn ênoh ñu ti kơbŭt čar gŭm. Đứng hàng thứ ba thế giới. Snăn jih klei anăn. Ñu pia định kỳ thường niên khóa 2023-2025 anai. Snăn mâo 14 boh čar. Dŏ Liên Âu. Amâo mâo ủng hộ Việt Nam gia nhập jing thành viên Liên Hiệp Quốc ôh, snăn arăng srăng loại ñu. Leh anăn arăng srăng cấm vận ñu. Yua ya ngă, kơ klei jhat ƀai ñu. Msĕ si klei čhĭ mnuih. Leh anăn klei ñu pia quyền trẻ em, kơ ñu pul. Msĕ snăn. Snăn, knhal tuč, knŭk kna klin Việt Nam amâo mâo bruă ôh. Ya ngă, klei bi mdjiê djuê ana Đêga, klei ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga čư̆ čhiăng. Kăm ghă drei đăo Aê Diê anai, mă čhĭ drei kơ Arab Saudi msĕ klei knuê anai. Leh anăn lu mtam Canada anai, msĕ si ti mrâo anai. Si ngă, anăn jing, drei ƀuh ti krah ƀuôn Dha Êa Bŏng, xã Čư̆ Bur, thành phố Buôn Ma Thuột. Ya ngă, snăn mâo sa čô anak Đêga drei tinăn si ngă, Yuăn bi mdjiê. Bi pô mdjiê anai lĕ ñu mrâo biă mơ̆ng sang war, msĕ snăn tlâo hruê. Bi ñu mdjiê si ngă, ñu amâo mâo kpeh ôh êdeh arăng kăn dih. Ñu kăn drăm lĕ arăng kăn, ñu drăm djŏ Êđê drei. Bi Êđê drei anai lĕ gơ̆ mă bruă hlăm viện bảo tàng. Msĕ snăn. Ñu pia di sản dŏ người bản địa, gơ̆ yơh jing quản lý. Snăn Yuăn klin duah mnêč bi mdjiê. Snăn leh ñu kpeh, gơ̆ trŭn ti dih. Tui si klei djuê ana gơ̆ lač nao akâo klei pap, ñu sui thŏng hlŏng tlŏ gơ̆. Msĕ snăn gơ̆ hlŏng djiê snăn ôh. Snăn jih klei anăn găp ñu pul. Knŭk kna klin dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, knŭk kna klin dôk bi rai djuê ana Đêga. Hŏ klei hgăm dih, hŏ klei êdah dih. Snăn jih klei anăn ti anôk ñu nao, ñu nao ti kơbŭt čar gŭm ai, leh anăn knhal tuč, ñu srăng cấm vận ti anăp anai. Amâo mâo lŏ mâo êlan kăn ôh. Yua ya ngă klei jhat ƀai ñu. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Tui si kâo thâo găp ñu pul ah. Yua ya ngă, knŭk kna klin Việt Nam, găp ñu pul, ƀuôn sang. Brei diih răng, knŭk kna klin Việt Nam, knŭk kna amâo mâo bruă ôh. Knŭk kna jhat ƀai, knŭk kna bi rai djuê ana Đêga, knŭk kna bi mdjiê djuê ana gĭt Đêga, grăp mnĭt mông. Snăn kâo tuôm lač, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă dih, hlei ñu bi mdjiê jing yang mă pŭk, wĭt ƀơ̆ng kbao, ti ƀuôn Êa Ana ñu mnah djiê. Msĕ snăn. Leh djiê yang mă pŭk si ngă ñu lač. Amâo mdê ôh dŏ ară anai. Snăn ñu lač kơ pô mnah, pô mdjiê, phung khăn cộng sản anăn. Msĕ si Y Gê Ma Xuân, jing ƀuôn brê mnah. Ñu lač, si ngă ih mnah mnuih knhâo, mnuih mbruă. Snăn ñu mă phung mnah anăn, ñu msĕ si Yuăn lač ñu che mắt thiên hạ, ua hô ngă, jing mă bi mdjiê ñu lač. Leh anăn ñu rĭng prăk, djuê ana diñu, lu snăk. Si ngă ñu pia ôk kyăm kơ klei djiê msĕ si mă pŭk pô sáng lập ra chữ viết của người Êđê. Ih ƀuh yơh, mơ̆n djŏ ñu čiăng bi mdjiê. Ñu huĭ drei mâo phŭn, ñu huĭ drei mâo dôk, ñu huĭ drei mâo pô knhâo. Kơbŭt čar gŭm đru, ñu huĭ drei mâo lăn mâo čar, msĕ si ară anai. Ñu amâo čiăng ôh. Snăn ñu bi mdjiê. Amâo mdê ôh, ñu bi mdjiê ti krah ƀuôn Dha Êa Bŏng ară anai. Ya ngă ñu amâo mdjiê arăng kăn. Ya ngă ñu mdjiê djŏ gơ̆, snăn drei thâo yơh, jih klei anăn drei ksiêm drei ƀuh yơh, găp ñu pul ah. Yuăn dôk bi mdjiê drei grăp mnĭt mông. Msĕ snăn dleh snăk. Snăn ară anai hĭn. Ñu bi mdjiê dưn, ñu anăn dưn ƀiădah mông kơ ñu dơ̆ng jih leh. Yua ya ngă, kơbŭt čar gŭm dôk hŏng drei leh ară anai, msĕ si kâo lač. Snăn klei đăo leh anăn, kâo mtă kơ diih ăt msĕ mơ̆n găp ñu pul. Brei diih đăo khual êngiê jăn. Đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam tŭ, đăo Tin Lành truyền giảng phúc âm tŭ, brei diih đăo ñu pia khual êngiê jăn. Đăm đăo hŏng knŭk kna klin ôh, sa diih amâo dưi răng ôh kơ ñu. Dua, arăng ngă kơ diih, jing amâo mâo pô nao mtlaih ôh, kăn mâo pô nao dŏng lei. Yua ya ngă ih mbĭt hŏng knŭk kna klin. Phung dôk ti kŏ ñu lač, ñu găm jih, ñu gôm jih sa ai sdrak. Ñu lač phung anai, phung đăo jăk, phung đăo kpă, amâo mâo klei anai dih. Arăng mdjiê tŭ, arăng ngă jhat tŭ, ñu amâo hưn ôh. Snăn brei ih đăo khual êngiê jăn. Leh brei ih nao akâo ƀĭt hră ti sang xã, leh sang huyện, leh anăn sang tỉnh, leh trung ương. Akâo klei êngiê khual jăn. Snăn tơdah ñu ngă jhat, diih hưn hmei. Leh anăn hmei brei arăng nao dlăng. Leh knhal tuč arăng srăng mă bruă hŏng ñu găp ñu pul. Diih amâo huĭ ôh dŏ. Snăn. Jih klei anăn, drei ƀuh, ênguôt snăk. Drei dôk ñu pia djiê kơ Yuăn. Drei dôk răm kơ Yuăn. Drei dôk rai kơ Yuăn. Lăn ala djuh drei jih leh, pưk hma drei jih leh, amâo lŏ mâo ôh. Msĕ snăn. Snăn knŏng klei đăo drei jing Yuăn kăn brei klei êngiê leh. Ênguôt snăk găp ñu pul ah. Tơdah mâo mnuih knhâo, mâo mnuih mbruă Yuăn bi mdjiê jih. Msĕ si kâo lač mrâo anai, si ngă. Amâo mdjiê ôh arăng, dăng Yuăn diñu. Ñu mdjiê djŏ msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Snăn sa klei drei bi kngăr, Êđê lač, Yuăn lač rất là lạ, lạ lùng lắm. Snăn jih klei anăn, diih phung knhâo bruă anak Đêga čư̆ čhiăng, brei diih răng hŏng Yuăn. Tơdah diih amâo răng ôh jing Yuăn ñu srăng bi mdjiê djuê ana drei. Djuê ana Yuăn jing djuê ana amâo jăk ôh, djuê ana jhat, djuê ana ƀai. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn brei diih ñu pia mnêč msĕ si ala, doh msĕ si mgăm. Snăn kơ diih srăng dưi hŏng Yuăn ơ găp ni pul. Snăn tơ anei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ msĕ si sang đung asăp Dega News, knŏng tơ anăn lač jăk lu.